السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على رسول الله وعبده، وعلى آله وأصحابه من بعده، أما بعد. الحمد لله، ثم الحمد لله. Siddi adecengeng loppo parellu isukkuruki iya taungnge. Erenatu alhamdulillah, nafasiruntuki Puang Allah Ta'ala sibawa tamu malebbi'e. Erenatu uleng ramalangnge. Yena uleng ramalangnge, Pak, Ibu-ibu, merupakan tamu yang istimewa. Tamu yang membawa kebaikan yang begitu banyak. Mega ladde adecengeng natiwi, lo maneng ro malekki. Tapi terkadang engka to tau de' nala iye adecengengnge. Padahal luar biasa. Iye adecengengnge akko yalewi, akko yamalkangngi deceng-deceng, maka luar biasa pahalanna talolongeng iye ulengnge. Makanna iye kesempatangnge loka sampekakki alebbirenna uleng ramalangnge, na de' nilolongeng kecuali ki uleng ramalangnge. Sala siddi alebbirenna farellu irisseng, erenatu ampunan Allah Ta'ala terbuka lebar 24 jam sehari semalam. Artinna, Pak, Ibu-ibu, iye faddampengenna Puang Allah Ta'ala nobrali. Bahkan seandainna de' tottoba iya ulengnge, tetteki mallolongeng faddampengenna Puang Allah Ta'ala. Asalkan dua jama-jamangnge, amalangnge tajamai. Erenatu yang pertama puasa di siang hari atau dikenal dengan puasa Ramadan, termasuk rukun Islam. Kemudian yang kedua, salat malam atau dikenal dengan salat tarawih. Maka usahakangngi iye duae tejaga deceng-decengngi ki uleng ramalangnge, akko parellui aja lalo tacekke. Kecuali akko engka halanganta yang memang syariat melarang. Tausahakangngi iye duae tafassukkui. Aja nasiddimi, nasaba engka to tau taddampengika siddimi merasa puas. Genna'ni nasedding akko mappuasaki uleng ramalangnge. Terkadang sempajangnge, terutama sempajang lima wettue, de' najamai. Aja lalo kasi'na de' tajama iye sempajang lima wettue. Nasaba taddampengika namo mappuasaki akko de' tajaga sempajang lima wettue, maka abas, akan sia-sia. Nasaba itu rukun Islam e, Pak, Ibu-ibu, engka lima. Dua sama sekali de' nawedding yalappessang. Nasaba akko yalappessangngi sala siddi pole koe duae, labai selletta. Artinna de' namakanja. Misalna waleki contoh, rukun Islam bagaikan lima tanganta iye, lima jaritta iye. Akko tapake limatta e makkatenni, maka akan kuat, namo nagetta tauwe de' to naleppe. Berarti akko lima-lima iye rukun selletta e tapigau deceng-decengngi, maka keimananta, keislamanta kuatni. Tapi kapan lepas? Maka taddampengika mammulani tu renggang-renggang agamata. Misalnya, "Anta hujjal bait in istata'ta." Engkau naik haji apabila engkau mampu. Akko tallappessangngi hajitta, bertahan mopa iye, kuat mopa. Tapi nasaba memang terkadang engka metto kasi tau de' nulle tunaikangngi rukun yang kelima nasaba ada halangan, ada penyebab. Terkadang mapeddi-peddi i, kada sogi si kasi tapi kesehatanna makurang-kurangi. Maka talapessangi siddi de' tona masalah. Kemudian yang selanjutnya, antasuma Ramadan. Misalna ramalangnge terkadang de' to mappuasa nasaba malasaki. Termasuk wedding mopa makkatenniki, kuat mopa. Nasaba memang ada beberapa terkadang kita diwajibkan untuk berbuka. Nasaba mungkin kesehatatta sudah cukup parah. Akko mappuasaki tambah malasaki. Maka ero wettue tasalaini aja natappuasa ramalang. De' tona mariga. Tapi wajib diqadha nanti. Akko sehatki. Kemudian, antu'tiya zakah. Tajai sekke'ta. Terkadang engka to kasi tau de' nulle pessu sekke'na nasaba termasuk tau makasiasi. Mega inrenna. Maka seandainya de' tajama iye, de' tona marigaga. Makencang mua. Tapi taddampengi kappa akko talapessanni iye keppa'e. Antuqima shalah, talapessang keppa'e makabbuang itu, takkatennie. Artinna syahada sibawa sempajang de' nawedding yalapessang. Usahakangngi iye due, jangan kita tinggalkan apapun yang terjadi. Akko iyonna tellue wedding mua de' nijama, nasaba engka alasatta, de' namariga. Akko iye due aja lalo kasi. Erona lu nasehatiki kue iye sempajangnge, Pak, Ibu-ibu, lupa koling-kolingngi, tidak bisa kita tinggalkan apabila tiga hal ini masih ada. Yang pertama, beragama Islam ki. Yang kedua, ballegeki. Yang ketiga, berakal. Akko engka mopa iye tellue, maka de' nawedding isalai sempajang lima wettue. Apapun yang terjadi, Pak, Ibu-ibu. Taddampengika, seandainya irawaki ki rumah sakit e, impuski, tetteki wajib massempajang. Nasaba terkadang engka tau gara-gara malasa cedde'mi de'ni nassempajang. Taddampengika, malemma mopa tu teppe'ta. Ana ini sempajangnge, Pak, Ibu-ibu, bukan hanya juga sekedar hanya sholat. Terkadang tau engka prinsipna yang penting massempajakka. Padahal sebenarnya sholat itu penting. Artinna aga? Iyaseng sempajang degaga pettunna, degaga cappuna to magguru. Nasaba mage, Pak, Ibu-ibu, ero sempajangnge akko makanjai, ada jaminan amal-amal yang lain akan jadi bagus. Madecengngi. Mapa tu tangkalinga ada-adanna Puang Allah Ta'ala, "Innas salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Sesungguhnya salat dapat mencegah perbuatan keji dan mungkar. Artinna aga? Akko makanjai kualitas sempajatta, maka insya Allah kita mampu meninggalkan perbuatan maksiat. Magi makkukkue tu ijama mopa jae. Irissenni maja tapi ijama mopi. Nasaba taddampengika sempajatta depa tu namakanja. Salah siddi contoh walekki. Lupidaki terus terang, kita semua di sini mencari yang namanya kebahagiaan. Melo manekki manyameng. Sehingga akko itanai to paminungnge aga musappa ketu, makkeda itu nyameng. Nasaba magi akko hura minungngi manyameng nasedding cinampe. Purana ero jokka-jokka mempunni siruntu siba anggotana kadang isigajang. Kadang ipenjara 15 taung. Cinampe nyamenna tapi sessana ki lino mettani apalagi ki ahera. Akko tatanaiwi passabu-sabue, aga musappa ketu nyameng. Nasaba iye mettomi nasappa tauwe nyameng. Parellu irisseng, Pak, Ibu-ibu, lupidaki terus terang, nyamekki linoe naseng panritata, erenna tu nyamekki lalenna sempajangnge. Makanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Semakin mette massempajang, semakin manyamengngi. Sehingga makkeda Nabitta, "Qurrata aini fis shalah," penyejuk mataku ada di dalam salat. Akko massempajangngi Nabitta, de' nengka nacakkaruddu. Tabayangkanni Nabitta, Pak, Ibu-ibu, massempajang tahajud nabawang, ero sampai 5 juz nabaca. Magaro ettana, yase'na 3 jangnge nampa duang rekang. Sampai boro ajena Nabitta, de' napeddi, de' narasakangngi peddina borona ajena. Karena begitu nikmatnya dalam sholat. Taddampengika, tidak mungkin kita dapat meninggalkan perbuatan maksiat. Akko depa namakanja sempajatta, depa talolongengngi manisnya, nikmatnya dalam sholat. Nasaba mage makkeda panritata, akko mulolongenni nyamenna sempajangnge, hakikatna sempajangnge, maka kenikmatan yang lain akan hampa. Makanna Aisyah maccarita, naseng Nabitta, akko tettongngi massempajang terkadang nallupaika. Tabayangkanni bene malolona Nabitta, bene cantikna terkadang nallupai akko massempajangngi Nabitta. Makanna lupidakki ero sempajangnge degaga cappuna to magguru. Nampa tutu yulang-yulang. Salah siddi nawaleki contoh akko takabberekki. Ero takabbere'e, Pak, Ibu-ibu, termasuk rukun dalam sholat, takbir yang pertama. Rukun. Tapi setelah itu ada beberapa takbir lagi disunnahkan sampai kita bertakbir enam kali dalam satu rakaat. Sekarang yang menjadi pertanyaan satu saja. Tamaniga ero hakikatna takabbere'e ki lalenna sempajatta? Wettunna tateppu Allahu Akbar, Allah Maha Besar, tenggaraga Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala ga maloppo ero wettue. Yena bawang e kupikkiriki terkadang depa nilolongeng, padahal kaenneng iteppu lalenna sirakangnge. Panritata riolo onro nattongeng-tongengi yasengnge sempajang, sampai-sampai hakikat takbir sangat mereka luar biasa temukan. Salah seddinna Imam Haddad yang ada di Yaman. Bahkan ada disebutkan dalam Fadhail A'mal. Ya, wita sendiri langsung, Pak, Ibu-ibu, witaki onronna. Ero bekas wettunna hura takabbere, tiba-tiba dinding rumah hampir runtuh. Nasaba magi? Hakikat takabbere nalolongenni. Kebesaran Allah Ta'ala memang benar-benar ada dalam hati. Makanna hura lupidakki ku ero Nabitta satu wettu. Yancangi ki Yahudi melo igere. Itu disebutkan dalam riwayat Imam Bukhari. Wettunna ligere Nabitta, makkedaro Yahudi, "Ya Muhammad, siapa yang akan menyelamatkan engkau?" Aga nateppu Nabitta, nampa Allah. Tiba-tiba iye kafere'e, iye Yahudie tenre-tenre limanna, de' naseddingi nabbiangi peddanna. Taddenna'i. Kemudian Nabitta nala ero peddangnge nataro ki ellona Yahudi. Singkatna makkeda panritata, tabayangkanni onro mallise'na takabberenna Nabitta, nampa Allah nateppu tenre-tenreni tauwe, apalagi napatterui akbar. Makkeda panritata, akko napowi Nabitta ero wettue makkeda, "Allahu Akbar," maka Yahudi ini langsung seketika meninggal dunia. Nasaba engka lise'na dalam takbir. Makanna lupidakki degaga cappunna to magguru to massempajang. Namo hurani temme pikinna ke-10, tetteki mesti magguru. Nasaba yang kita cari bagaimana itu bahasa dalam sholat ada dalam hatita. Diresapi. Sampai-sampai engka siddi sahabat. Nasaba ko massempajangi siddi sura napoji ladde. Erona tu kulhu. Riwayatnya mutawatir, Pak. Artinya lebih 70, engka kurang lebih 70 sahabat sampaikan iya haddese'e. Engka siddi sahabat ko massempajangi mantaji imangi kulhu mi nabaca. Itenaiwi. Magi mupigo itu? Makkeda, "Fa innaha sifatur Rahman. Inni uhibbuha." Iye sura e kulhu naseng, magi tu ubaca ko massempajaka, nasaba sifat-sifatna Puang Allah Ta'ala mattemme-temme usedding, upoji baca. Aga napau Nabitta, "Hubbuka adkhalakallahal jannah." Nasaba pappojimmu ko tu sura'e, mattama-tama ako mubaca itu natu pattama ko suruga. Makana parellu agguruki massempajang sampai kita mengetahui mattama-tama ero arti-artinna ibaca. Kemudian keistimewaan bulan suci Ramadan yang kedua, de' talolongengngi kecuali ke uleng ramalangngi. Aja tasia-siakan iye. Erena tu akko to massidekka ki uleng ramalangngi pahalanna pappada ko to massidekka akko esso Juma'i. Sehingga Ibnu Qayyim Al-Jauziyah mengatakan, "Sadaqah fi Ramadan ka sadaqah fi yaumil Jum'ah." Sidekkata ki uleng ramalangngi pappada tu akko massidekka ki akko esso Juma'i. Maka tasedding akko esso Juma'i, tomatoatta riolo napagguruki to massidekka, bahkan namo 100 mi rupiah nalettoki dui. Akko esso Juma'i mapa tu tangkalinga para panitia, bendahara, ketua masjid mengumumkan almarhumah 100.000, almarhumah 500.000. Banyak sidekah. Nasaba magai, akkokki esso Juma'i tu massidekka berlipat ganda pahalanya. Terbayangkan niki uleng ramalangngi, Pak, Ibu-ibu, satu bulan penuh ko to massidekka, pahalanna pappada ko to massidekka akko esso Juma'i. Makanna tausahakan iki uleng ramalangngi to massidekka esso-esso. Idi mani bawang agi-agi wettu telori to massidekka. Termasuk saya terkesan di malam kedua saya mengisi ceramah di Tanduk Tedong, di Kampung Duri, Masjid Rahmah. Ero wettukku mallise kero, engka dua pengumuman. Makkeda engka keluarga ye massidekkai 1,5 juta supaya iteppui kasi wenni-wenni massidekka 50 sebbu. Engka to tau kedua massidekkai 3 juta, kemudian iteppui wenni-wenni 100 sebbu. Iye wettunna ro wangkalinga iye makkedeka iye tauwe melogi massumbang atau melogi maccale atau melogi irisseki tauwe. Manengka wenni-wenni manalui teppu asenna. Tapi Pak, Ibu-ibu, wettunna elena nukkaraka Puang Allah Ta'ala pemahaman. Ternyata iye tauwe ternyata to makanja. To nafahang agamae. Nasaba magai, melo i istiqomah esso-esso ki uleng ramalangngi massidekka. 50 sebbu sesso, 100 sebbu siwenni. Pertama, keistiqomahan. Coba ni tasedding idi, akko mabbereki misalna 10 sebbu wenni-wenni. Magampang mo tu isedding, nasaba 10 mi sebbu. Tapi coba ni gere takumpulu i 300 cica tabbereang, makkeda we, mega-ega je. Makkero toni kasi iye tauwe, bayangkan ni langsung nabbera 1,5 juta, ditekan hawa nafsunya. Nabbera langsung 3 juta, natekangi hawa nafsunna, maka dikasih teteppu ka wenni-wenni massidekka 100 sebbu atau 50 sebbu. Luar biasa pengorbanan orang ini. Kemudian yang kedua, magani tasedding, akko mattengngangi iteppu asenna bertepatan dengan malam Lailatul Qadar. Tekalini Pak, Ibu-ibu, manessa iye tauwe nalolongeng pahalanna massidekka 50 sebbu sampai 1000 bulan. Manessa iye tauwe lolongeng pahala sidekka 100 sebbu sampai 1000 bulan. Luar biasa adecengenna. Lopidakki terus terang ero sidekkata Pak, Ibu-ibu, cennyatu egana nita Puang Allah Ta'ala. Tapi pengorbananta dalam bersedekah. Mapeki lupidakkue, makkeda engka siddi haddese. Itenewi Nabitta dalam riwayat Imam Tirmidzi dengan sanad yang sahih, "Ya Rasulullah, ayyus sadaqati afdal?" Sidekka aga paling utama, paling mega pahalanna? Aga nafo Nabitta, juhdul mukil. Aga maksudna ero juhdul mukil? Artinna masessa-sessaki sappai dui'e, yapparelluangngi, kemudian yassidekkangengngi karena Puang Allah Ta'ala. Nampa pura napau Nabitta dalam hadis yang sahih. Makkeda Nabitta, "Sabaqa dirhamun mi'a alf dirham." Sidekka siddi dirham itu mengalahkan sedekah 100.000 dirham. Akko tangkalinga bahasa Arabna biasa-biasa, tapi iterjemahkan ke Indonesia. 1 dirham itu, Pak, Ibu-ibu, kurang lebih makkukkue 70.000 angke'na ki Indonesia. Akko 100.000 dirham angke'na kurang lebih 7 miliar. Tebayangkangngi seakan-akan makkeda Nabitta, sidekka 70.000 mengalahkan sedekah 7 miliar. Makkeda sahabat e, "Kaifa dzaka ya Rasulullah?" Pikku carana roh sidekka cedde mengalahkan yang banyak? Aga napau Nabitta, "Kana rajul lahu malun katsirun." Engka siddi burane mega ladde waramparanna. Sogi talangga-langga. Wettunna nabila duina nala cedde, jumlahnya 7 miliar, nassidekkangngi karena Puang Allah Ta'ala. Padahal ero 7 miliar e, Pak, Ibu-ibu, mega ladde na isedding idi. Tapi iye tauwe nasaba sogi talangga-langga ni, ero 7 miliar cedde mi nasedding. Tapi engka burane kedua, kana rajul laisa lahu illa dirhaman. Iye tauwe kasi termasuk tau makasi-asi. Degaga nappunnai kecuali 2 dirham. Siaga ero? Angke'na 140.000. Jokka-jokka maki mabbalanca mappabuka ki pasae, ki Citra. De' nisedding tu cappu 200.000. Artinna aga? Iye tauwe onro makasi-asinna kasi namonda balanca, sesso de' to nagenna. Tapi iye tauwe nasaba to makanja, istiqomah massidekka, nale sitengnga, nale 70.000, nassidekkangngi karena Puang Allah Ta'ala. Maka sidekkanna iye tauwe onnangnge 70.000 lebih mega pahalanna daripada 7 miliar. Nasaba magai? Nita pengorbananna Puang Allah Ta'ala, pengorbanan dalam bersedekah. Makanna semakin masessa tasedding to massidekka, semakin mega pahalanna. Kemudian yang ketiga, lu singkatni, erenatu keutamaan uleng ramalangnge de' talolongengngi kecuali ki uleng ramalangnge, erenatu paddoangetta mustajabah 24 jam. Kapan kita berdoa, Pak, Ibu-ibu, natarima Puang Allah Ta'ala. Biasanna tu akko esso Juma'i engka siddi wettu. Agi-agi tillau ero wettue natarima Puang Allah Ta'ala parillotta. Tapi itu waktunya dirahasiakan. Engka riwayat ketika khotib di atas mimbar, engka to riwayat sahih purana asra lettu mangaribi. Mesti ijaga-jaga pe ero wettue ki esso Juma'i. Kemudian wenni-wenni engka mato. Tapi malamnya sepertiga malam terakhir. Ini waktu-waktu mustajabah. Perlu irissa, Pak, Ibu-ibu, di bulan Ramadan ini 24 jam sehari semalam. Kapan kita berdoa, doata mustajabah, natarima Puang Allah Ta'ala. Asalkan syarat-syaratna terpenuhi mui. Salah siddi syaratna tu mesti anre-anreta hallala. Makanna lupidaki terus terang, aja lalo tabarani marello doang. Apalagi doa sendiri. Tanpa kita yakin anutta anre-anreta hallala. Nasaba mega je tau napoji nasa ko marillo sendiri. Memang orang yang memohon doa sendiri termasuk sunnah, Pak, Ibu-ibu. Tapi syaratna natarima Puang Allah Ta'ala doata mesti hallala anre-anreta. Aja na naidi di zaman Rasulullah saja, pura nacerita Nabitta dalam riwayat Imam Bukhari. Ada orang dalam perjalanan. To makasi-asi. Biasanna tu tau kalau dalam perjalanan, dalam hadis makbul doanya. Kemudian to makasi-asi makbul to doana. Kemudian iya tauwe nakka limanna. Dalam riwayat Imam Muslim, akko takka limatta marilloki Puang Allah Ta'ala, masiri Puang Allah Ta'ala akko de' nalekki. Kemudian yang keempat, makkeda iya tauwe, "Ya Rob, ya Rob." Nateppu asenna Puang Allah Ta'ala Asmaul Husna. Terbayangkan ni, empat-empat ini makbul semua doanya. Tapi makkeda Nabitta, "Anna yustajabu du'a?" Pikku carana iye tauwe likabulkan doana? Nasaba magai? Mat'amuhul haram, anre-anrena haram. Masyrabuhul haram, minumanna haram. Malbasuhu haram, pakaianna haram. Makanna Imam Al-Ghazali mengatakan, salah siddi syaratna akko meloki sempajatta natarima Puang Allah Ta'ala, mesti makanja pakeatta. Iye tauwe manessa-nessa, makbul doana, tapi nasaba anre-anrena, minumanna, pakeanna de' nahalala, itolai. Tapi engka tu empat keadaan. Iye tauwe akko engka iye salah siddinna talolongeng, Pak, Ibu-ibu, usahakangngi, gunakangngi deceng-deceng marilloki Puang Allah Ta'ala. Nasaba magai, namo anre-anreta haram, tetap natarima Puang Allah Ta'ala paddoangetta. Yang pertama, erenna tu doa orang tua kepada anak. Jadi idi tomatoae kasi usahakangngi tello doangengngi adecengeng anakta. Taddampengika, terkadang engka tomatoa napidangngi anakna, "We, iko na amporona mettoje naseng. Iko mettoje naseng amporona keluargata, iko na matu pattamaki neraka, mupakasiri laddenna." Taddampengika, Pak, Ibu-ibu, maaf ulangekki, terkadang itu anak mabettae pattamaki suruga. Magi lu pidaki terkadang anak mabettae pattamaki suruga? Nasaba mabettai anakta, takkai limata ki Puang Allah Ta'ala, "Eh Puang, engkaro kasi anakku napakasiri na ki kampongnge. Maja ladde'ni nita tauwe, tapi Puang, anakku kasi taleng hidayah." Maka tissega, Pak, Ibu-ibu, wettunna takka limatta marilloki Puang Allah Ta'ala untuk anakta, ero wettue tambah macaweki ki Puang Allah Ta'ala. Dan insya Allah sebelum mateki napitaki Puang Allah Ta'ala, anakta akan berubah. Sage egana tau yakkade amporo ki keluargana, bahkan amporona kampongnge, tapi tiba-tiba jadi ahli masjid, membanggakan orang tuanya. Makanna senantiasa doakan kebaikan untuk anakta. Doa yang kedua tanpa hijab, tanpa syarat. Erena tu doa secara berjamaah. Nampa akko weddingngi, Pak, Ibu-ibu, akko maiki marillo doang berjamaahki. Dalilna, silahkan matu tukka, akurang engka. Dalam Al-Quran, surat Yunus ayat 79. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Qad ujibat da'watukuma. Ya Musa, sungguh kalian berdua telah diterima doanya oleh Allah." Makkeda panritata, aga sebabna? Nasaba Musa marillo doang, Nabi Musa, Nabi Harun mengaminkan. Maka langsung Allah terima doanya. Ki haddese'e engka mato. Makkeda Nabitta, "Majtama'u mala'un yad'u ba'duhum wa yu'amminu ba'd illa ajabahullah." Tidaklah berkumpul satu perkumpulan, yang lain berdoa dan yang lain mengaminkan, illa ajabahullah, kecuali pasti Allah mengabulkan. Di sini, Pak, Ibu-ibu, akko napahangi tauwe bahasa Ara'e, dia akan salut dengan hadis ini. Illa ajabah, kecuali Allah telah mengabulkan artinna. Artinna pasti nakabulkan Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang ketiga, doa yang tidak tertolak, natarima Puang Allah Ta'ala, meskipun dia orang kafir bahkan. Apa itu? Ketika seseorang dizolimi. Apa itu dizolimi? Diambil haknya. Yale HP-na. Yakkade-kadaiwi, de'na cocok. Ero wettue, Pak, Ibu-ibu, mapeddi ladde tu atitta. Tapi justru kesempatan itulah kita berdoa, "Eh Puang, tapenreka umroh iye taungnge. Eh Puang, tapenreka aji kes iye taungnge." Nasaba magai, ero wettue makbul doata tanpa hijab. Kemudian yang terakhir, yang keempat, akko meloki makbul doata, erena tu tadoakangngi kasi tolengngi. Tadoakangngi tolengngi. Akko engka tau tita kasi mapparellu ladde, tello doangengngi, tabantui. Misalnya contoh, taddampengika, engka bali bolata, mega na anakna pitu ni, tapi depa ga otona kasi. Takkani limata, "Eh Puang, engkaro bali bolaku kasi pitu ni anakna, de ga otona. Messi babuaku mite, akko messi sigandeng lima." Akko tello doangengngi mappakke, aga napau malaika'e, "Walakum mithlu dzalik," iko natu lolongengngi tu. Tega makbul doata, Pak, Ibu-ibu, doata ga atau doana malaika'e? Makkeda panritata lebih makbul i doana malaika'e. Yena rahasiana para kekasih Allah, orang-orang soleh, akko irite degaga jama-jamang linona. Tapi kenapa fasilitas Allah mudahkan, Allah berikan semua? Nasaba magai, mega to marillo doakki alena sehingga nello doangengngi, malaika'e mello doangengngi alena. Makanna tabiasakangngi doakangngi tauwe. Tomatoakku malebbiki, nennia sulessureng malebbiki engka hadere. Taddampengika, nulle tu iye ele-ele utaro malampe-lampe. Nasaba engka na mabbici-bici lettu tette 6. Engka mabbici-bici lettu tette 6, supaya magai, supaya weddikki matu aga massempajang Isra. Nasaba iye kesempatangnge, Pak, luar biasa, pahalana luar biasa adecengenna. Mudah-mudahan bermanfaat insyaallah dan dapat kita amalkan dalam kehidupan kita. Hadza minni wa afa minkum. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.